Azul fell-awen, akkaki, akken tuɣem tanumi ad ken-tawi si teɣmert ɣer tayeḍ deg umaḍal, ama d inebgawen ad d-nettawi Iqbayliyen Imaziɣen s umata, maca daɣen ad ken-tawi akka s iberraniyen iqeddcen ɣef tutlayt d yidles-nneɣ. Tikkelt-a i tikkelt nniḍen, ad nruḥ ar Ṭelyan. Ṭelyan ladɣa tɣiwant neɣ tamdint Napoli neɣ Naples, dinna yakan, ma tecfam, ugad yettabaɛen TQ5, newwi-d akka yiwet n tnebgit si tesdawit i mu neqqar L'Oriental, Massa Anna Maria de Tolla, tamhalt n ugezdu n tutlayin i mu neqqar akkaki l'Asie d l'Afrique, les langues d'Asie, d'Afrique, i tesselḥay dinna. Tikkelt-a d tanelmadt, d tanelmadt étudiante, mu neqqar master 2 deg wayen icudden ɣer yidles d tutlayt tamaziɣt d taṭelyanit, isem-is Francesca Vaccaro, tsemma iman-is Lunǧa deg uẓeṭṭa n tmetti, d isem amaziɣ, ad s-iniɣ i Massa Francesca, azul fell-am. Azul fell-ak, Tifawin. Akka i t-id-tenna Tifawin, ayen i mu neqqar s trumit bonjour neɣ good morning. Qqaren-t aṭas Imaziɣen i yettidiren di Libya wala di Lmerruk, Tifawin, yeɛni tafat fell-awen n ṣṣbeḥ, neɣ ass ameggaz, neɣ ṣṣbeḥ lxir, qqaren akka zik di ɣur-neɣ s taɛrabt. Francesca, akka i t-id-sfehmeɣ, d tanelmadt deg unnar-agi n tmaziɣt, txeddem master 2 di tesdawit-agi n Napoli, a wi yufan, nettat ad ɣ-d-yeḥkun ugar fell-as. Francesca, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ akkaki acemma fell-am, amecwar-im, amek i d-telḥiḍ armi tuɣaleḍ teqqareḍ tamaziɣt? Oui, Lunǧa, c'est le nom d'un blog que j'ai créé il y a quelques semaines et c'est aussi le nom de la page Facebook. Le nom complet, c'est Lunǧa parole sommerse, parce que j'écris en italien, c'est-à-dire Lunǧa, mots submergés sous l'eau. Et dans ce blog, je parle un peu de moi, mais aussi de la culture amazigh que j'ai commencé à apprendre et à aimer à l'université de Naples, l'Orientale, grâce à Madame Di Tolla. Et j'ai commencé à étudier la langue et la culture amazigh au master et j'étais très fascinée par cette culture très ancienne, parce que je crois qu'on a tous quelque chose à apprendre du peuple amazigh, parce que peut-être la caractéristique la plus importante, c'est la capacité des Imazighen de rester soi-même, la capacité de ne perdre pas, ne perdre jamais leur identité, parce que malgré plusieurs tentatives d'invasion, plusieurs guerres, les Imazighen ont toujours gardé leur identité, leur langue et leur culture. Et donc, je trouve que ça, c'est quelque chose de merveilleux. Et donc, je suis tombée amoureuse de la culture amazigh. Mais avant de faire le master, j'ai fait un parcours un peu différent. J'ai fait médiation linguistique et culturelle parce que au début, je voulais faire de la médiation. Donc, j'ai étudié la langue arabe et la langue anglaise à la licence. Et j'ai écrit un petit mémoire en sociologie sur les traumatismes des migrants, les traumatismes ignorés des migrants, un parcours entre ethnopsychiatrie, racisme et postcolonialisme, avec Madame Simona Miceli, qui est une sociologue. Et après la licence, je voulais étudier anthropologie culturelle, mais je n'avais pas la possibilité de me déplacer, de déménager. Et donc, j'ai trouvé l'opportunité d'étudier la langue berbère. Et c'était un coup de foudre. Un coup de foudre qui vous a amené vers l'université Aix-en-Provence, au sud de la France, où on étudiait le berbère. Donc, racontez un peu cette parenthèse. Oui, je suis allée à Aix-en-Provence parce que j'avais la possibilité de choisir entre Aix et l'INALCO. Et donc, j'ai choisi d'aller vivre à Aix, qui c'est une petite ville très jolie. Et là-bas, j'ai étudié civilisation berbère avec Madame Malika Sam et la langue berbère avec Monsieur Jamal Ouassou. Donc, j'ai appris un peu la variante tamazight du Maroc central. Mais avant, excuse Francesca, en Italie, tu as appris la variante neffusi, libyenne, hein, pour des raisons historiques, et rendu à Aix-en-Provence, à Paris, en France, tu t'es mis un peu à la variante marocaine, c'est ça? Non, en réalité, à Naples, on étudie soit le neffusi, soit le tachelhit. Ah, les deux, ah, d'accord. Oui, les deux, parce qu'on a une professeure qui s'appelle Madame Karima Arkaoui, qui elle vient du Maroc. Et elle enseigne aussi la variante tachelhit. Mais aussi, on étudie le neffusi parce qu'il y a une ancienne tradition des études amazighes, des études berbères, à l'université de Naples, qui est liée à des raisons coloniales. Donc, Francesco Beghino, c'était le premier professeur de berbère. Voilà, donc je vais traduire un peu ce que vous avez dit, Francesca. Twalam, tenna-k Massa Francesca Vaccaro Lungia, truḥ kiki tebda tlemmed tutlayin, ladɣa taɛrabt akked teglizit, maca tewwi-tt kiki, truḥ ar tmaziɣt. I wacu? Axaṭer ɣur-s iɣerfan n Tmazɣa, les Amaziɣs, tessewhem-iten, acku mačči d yiwet n temhersa i iɛeddan fell-asen, ad nezwir si temhersa n tmurt-is, Iṛumaniyen, akken teẓram, alamma d Aɛraben, mačči d yiwen akked Ifransisen, mačči d yiwen i iɛeddan fell-aneɣ. Tewhem amek akka mazal akkenni, ɣas ulamma ɛeddan, mačči d yiwet n temhersa i iɛeddan fell-aneɣ, maca mazal neṭṭef deg iẓuran di tmagit, d acu akka i tt-iswehmen, i tt-iǧǧan truḥ ad tẓer, ad tnadi, wakken ad ɣ-tissin ugar. D acu akka i d-tenna Francesca, u tessefhem-d amek akka i d-tekcem tmaziɣt deg unnar-agi n uselmed asdawan di Ṭṭelyan, seg iseggasen-nni 20, ladɣa akka i d-tessefhem nettat telmed tutlayt taneffusit n Libya, acku akken teẓram, llan wassaɣen, tamhersa talibit, tamhersa taṭelyanit tezga di Libya, acu akka i tt-ǧǧan teqqar taneffusit, daɣen akken daɣen dinna sɣarayen tacelḥit u texdem, truḥ tkemmel cṭaḥ amecwar n leqrayat di Aix-en-Provence di Fransa, anda daɣen dinna tkemmel tlemmed neɣ teqqar tacelḥit. Voilà, je viens de traduire grosso modo ce que vous nous avez dit, Francesca. Donc maintenant, oui, tu voulais rajouter quelque chose ? Oui, oui, je voulais seulement expliquer mieux qu'est-ce que j'ai fait à Aix-en-Provence l'année dernière. Je suis y allée pour faire une période de mobilité. Et donc, pour obtenir un double diplôme pour les études berbères. Parce que l'université de Naples, l'Orientale, elle a un partenariat entre l'université l'Orientale et Aix-en-Provence, l'université d'Aix-Marseille, et aussi avec l'INALCO. Mais j'ai choisi de le faire à Aix. Mais il y a aussi des autres étudiantes comme Maria Carmela Flaviano qui fait un doctorat maintenant, qui est allée à l'INALCO, par exemple. D'accord. Et sur quoi tu travailles, la thématique de recherche que tu abordes à Aix-en-Provence, c'est quoi ? Oui, maintenant, je suis en train d'étudier pour le mémoire, même si je suis aussi en train de faire un stage en Italie, à Naples, un stage avec une association qui s'appelle la Scuola di Pace, mais c'est pas lié aux études berbères. C'est une association qui fait des cours d'italien pour étrangers. Mais mon mémoire, il porte sur la thématique des contes oraux. Et donc, j'ai un peu reformulé mon mémoire parce qu'au début, je voulais étudier la transmission des contes traditionnels amazighs en contexte migratoire, en situation interculturelle. Mais maintenant, je suis en train d'étudier Contes berbères du Maroc d'Émile Laoust, un berbérisant très connu. Et je voudrais étudier le contre-pouvoir narratif des femmes amazighes, en particulier au Maroc. Donc, je voudrais analyser des contes comme le conte de Loundja, que j'aime beaucoup. C'est pour ça que j'ai choisi le nom Loundja. Et je voudrais analyser ces contes, mais j'aimerais aussi faire des entretiens. Donc, je peux lancer un appel si jamais il y a des gens qui écoutent, qui se souviennent des contes et qui ont la possibilité de parler en français ou en anglais, parce que j'ai pas encore une très haute maîtrise de la langue amazigh. Donc, je devrais faire des entretiens en français. Atan tga-awen-d tiɣri Massa Francesca Vaccaro Loundja, i wakken win neɣ tin izemren ad texdem tadiwinit ɣef unadi-agi txeddem akkaki ɣef timucuha i yellan akkaki di tama-nni n Lmerruk, i wakken ad s-texdem akkaki tadiwinit, i wakken ad tnadi ugar ɣef annect-agi, d wacu-agi d anadi i txeddem Francesca, tani ihi tiɣri tewweḍ. Donc, j'ai rappelé l'appel que tu as lancé, Francesca, pour ceux qui veulent. Merci. Tanemmirt. Voilà, c'est ça. Donc, voilà. Oui. Je voulais aussi dire que mon intérêt pour les contes oraux est né grâce à la lecture d'un livre qui s'appelle Awal n Imaziɣen, Awal, la parole chez les Imazighen, écrit par ma professeure, Madame Anna Maria Di Tolla, qui a fait des recherches sur le terrain au Maroc, dans la région du Tafilalt, et elle a un peu recueilli des contes, des contes oraux, comme les contes, tous les contes du chacal, les contes de la mule des cimetières, et des contes très intéressants. Et c'est grâce à ce livre, Awal n Imaziɣen, que je me suis un peu, j'ai commencé à être passionnée, et mon intérêt pour les contes, il est né. Eh bien. Twalam wid i d-yettwalin TQ5, donc, kunwi timucuha iɣerfan imaziɣen, ama d iqbayliyen, ama d icelḥiyen, ama d irifiyen, ama d infusiyen, nettemcabi yakk, nesɛa yakk timucuha, akkaki i d-tteddren iɣersiwen, akka i t-id-tessefhem, akkaki truḥ di tin i yellan tselḥay, akkaki le département n tmaziɣt di Ṭṭelyan, akka i t-id-nniɣ, tɛedda-d yakan ɣur-neɣ di TQ5, Anna Maria Di Tolla, tura yiwen n udlis, adlis wazal-is, isem-is Awal n Imaziɣen, d anadi i texdem di tama-nni n Tafilalt i d-izgan di Lmerruk, kiki, d acu-agi, Massa Francesca teddem-it d aɣbalu neɣ une source d'étude i unadi-ines, i tt-iǧǧan truḥ ad texdem ɣef tmucuha i d-qqaren akkenni di tama-nni n Lmerruk icelḥiyen. Ceci dit, Francesca, donc, est-ce que vous, à l'intérieur de l'Italie, on sait qu'il n'y a pas que votre université, l'Orientale di Napoli, maca yella daɣen Mass Vermondo Brugnatelli, iqeddcen aṭas, aṭas deg unnar-agi unadi ɣef tmaziɣt. Wi yufan ad ɣ-d-teḥkuḍ ma la tesɛiḍ kiki assaɣen, des relations, est-ce que vous avez des contacts, parce que lui, il travaille beaucoup dans le domaine amazigh aussi, hein. Oui, mais je sais que pour l'instant, maintenant, la langue amazigh, elle est enseignée seulement à l'université de Naples, l'Orientale, mais à Milan, Vermondo Brugnatelli, il fait un grand travail pour répandre la connaissance de la culture amazigh, parce qu'en Italie, elle n'est pas très connue comme en France. Donc, Vermondo Brugnatelli, il a créé une association qui s'appelle Association culturelle berbère italienne. Et je sais qu'ils font des événements. Par exemple, l'année dernière, je suis allée et j'ai rencontré pour la première fois Monsieur Brugnatelli, parce qu'il y avait la fête pour le nouvel siège de l'association. Et maintenant, je sais que le 13 janvier, on va célébrer Yennayer, soit à l'association berbère à Milano, mais aussi à l'Orientale à Naples. On va faire une fête pour Yennayer 2974, je crois. Donc, voilà, akka i t-id-tefhem Bermondo Brugnatelli, d yiwen n professeur, kiki, mačči si zik, tura d timriwin, cfiɣ-as-d deg useggas n 90, netta ixeddem ɣef tmaziɣt, yezga-d di Milano, di Milan, di Milan, din i ixeddem, yesɛa tidukla, l'association culturelle berbère, di Milano, melmi kan i yeldi le siège-ines, ad teqqar Massa Francesca dakken ad yili usfuggel n Yennayer n 2974, di 13 akin Yennayer, ad tili Francesca teḥḍer dinna. Donc voilà, donc, Francesca, je sais pas si tu as des choses à rajouter, voilà. Non, je voudrais seulement faire de nouveau un appel, si jamais il y a des gens, des Imazighen qui écoutent la transmission et qui ont envie de parler avec moi des contes oraux et même de la diaspora, de l'expérience de la migration, mais même s'il y a quelques, je ne sais pas, quelques femmes, parce que je sais que parfois, souvent, elles sont les femmes qui racontent les contes, mais aussi, je suis intéressée à écouter des contes oraux. Et maintenant, je devrais aller en colloque parce qu'à l'Orientale, on a aussi un centre d'études berbères et on fait nombre de colloques. Et je voudrais aller suivre ce colloque. Aujourd'hui, le colloque porte sur quelques pistes pour la traduction du et vers le berbère avec Monsieur Sadek Bala. C'était la semaine dernière. On a suivi un cours avec un colloque avec Monsieur Amaoui sur la variation linguistique. C'était très intéressant. D'accord. Donc, akka, tura tḥar ad truḥ ɣer yiwet n temlilit tussnant ay yilin di tesdawit-agi-ines, tasdawit Orientale, anda akka ar tura mazal kiki llant kiki tezrawin tussnanin neɣ des études scientifiques icudden ɣer tmaziɣt s umata, anda amalas-nni yezrin yella-d Meḥmud Amawi i d-iɛeddan si tesdawit n Bgayet i d-iɛeddan yakan di TQ5, u mazal ass-agi d timlilit n colloque-agi yettkemmil akked Mass Sadek. D-iniɣ tanemmirt, Massa Francesca, ɣef tinubga-agi tqebleḍ-nneɣ, u tanemmirt aṭas, aṭas ɣef wayen akk i txedmeḍ. Merci beaucoup. Merci à vous, tanemmirt. Akka i d-nusa taggara n temlilit-agi d-yessemlalen nekk d Massa Francesca Vaccaro Lungia, mazal ad d-nawi udmawen nniḍen icudden akkiki ɣer yidles d tutlayt-nneɣ, ama d wigad-nneɣ, ama d iberraniyen yecban Francesca, sya nemlil yid-sen d wiyaḍ d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.